Sya vilingi wa maũvoo. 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 Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, na matukũ nĩ 18 mweinĩ wa kana mwaka wa 2026. Nĩ na wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee kwĩthwa kĩ kya kwaĩla. Nĩ na ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Sharon Ndinda. Mbee, tyamba kũnengeleelya ala tũmanengie wĩto. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, unaamuka kusema ati pikipiki inatumia mafuta ya taa. Ni mgonjwa, si mgonjwa? Rigathi Gachagua kũendeea kũsukumĩa silikalĩ ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle na kũola thooa wa mauta. I have no apologies to make to anybody by righting the wrongs of 60 years. President William Ruto kwasya kana silikalĩ yake nĩyĩendee kwaĩlya kĩla kyaanangiwe nĩ angĩ. Sisi chama cha UDA na chama cha ODM, hii ni chama moja. Baba yetu ni William Samoei Ruto. Karisa Nzai kũthingĩlĩĩla kana ngwatanĩo ya ODM na UDA nĩ ndũmu na ndĩvalaanĩka. Kũvĩsya County Commissioner na County Security Committee meke operation ya kumya andũ asu, aĩthi asu kũu kĩthekanĩ. Na syĩko sya ene nthĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kũvithũkĩwa nĩ aĩthi ma ngamĩle kwĩkinyĩa. Vilingi wa maũvoo. Na ũthokya, twambĩlĩlye na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na ũkũlyo wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua wa ene nthĩ kũtwaĩĩsya maandamano silikalĩ yalea kũtheesya thooa wa mauta na ngalama ya mĩkalĩle? Nũkwĩtĩkĩlana na ũkũlyo wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua wa ene nthĩ kũtwaĩĩsya maandamano silikalĩ yalea kũtheesya thooa wa mauta na ngalama ya mĩkalĩle? Yĩu nĩyo ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nĩngwĩtha ndyosa ũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩlĩlya vilingi, ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaendeea na kũsukumĩa silikalĩ yĩolange ngalama ya mĩkalĩle ya Akenya kwa kũtheesya mathooa ma mauta ala manambatĩte matukũ 15 mweinĩ ũno wa kana. Aineena ndambũkanĩ yake ya kĩũteti kĩsionĩ kya Kawangware, Dagoretti ya ĩtheo, Gachagua nĩwaweta kana Akenya maindĩĩa ũtwaĩĩsya maandamano kethĩwa President William Ruto ndethĩnĩkĩa mathooa asu ma mauta. Ayĩendeea ĩngĩ kũmũtũla mũtĩ President Ruto kwa ũvalũku wa ũiiti kwĩsĩla walan'yo wa SHA. Gachagua eatĩanĩte na ndongoi ingĩ kyamanĩ kya DCP, evo Cleophas Malala. Mwaka Mweũ ena maũvoo. E ndambũkanĩ yake ya kwĩkũnĩa maleve, ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwolotaa mavũthi ũtongoinĩ wa President William Ruto, na mũno maũndũnĩ ma ũiiti, na vala waweta kana walan'yo wa kũĩva ndĩvi mathiĩ ma ũiiti wa SHA ta wĩthĩĩtwe ũteũtethya Akenya. Kasongo, kama unataka kusaidia wagonjwa, tumejaa maharambee kila weekend kwa sababu SHA haifanyi kazi. Kama umekuwa na haja ya kusaidia wagonjwa, ufanye juhudi SHA ianze kufanya kesa, wagonjwa wasaidike. Tena tumeona ukiambia Duale ati asaidie wagonjwa. Duale hapana daktari, Duale ni mwizi wa pesa ya wagonjwa. Duale ni mwizi, si mwizi? Sasa wewe Kasongo, utaambia mwizi ya pesa ya wagonjwa awasaidie namna gani, na yeye ni mwizi ya pesa ya wagonjwa? Gachagua nĩwatelemya kũtongoesya ene nthĩ kũtwaĩsya maandamano kethĩwa President William Ruto ndethĩnĩkĩa ngalama ya ĩũlũ ya thooa wa mauta. Sasa juzi ameongeza bei ya mafuta ya petroli na diesel. Sasa fare itapanda, bei ya kila kitu itapanda. Mimi nimemwambia juzi Kasongo, sisi tumekupatia siku 7 upunguze bei ya mafuta, utoe hiyo shilingi 40. Ukikosa kufanya hivyo, tutaambia Wakenya, watu ya Dagoretti, watu ya Kanairo watoke kwa barabara, tusimamishe Kenya. Harambee! Tukiitana tusimamishe Kenya, mtatoka. Yeye amesema kwamba mafuta imepanda kwa sababu ya vita ya USA na Iran. Lakini jana USA na Iran wamefungua pale Mali, meli zinapita. William Ruto, tumekuambia kwa siku 7, kama hii mafuta haitapunguka, tutafanya maandamano. Na tumeambiwa, si mnaona kila siku watu wanaenda State House kukula mchele na nyama? William Ruto, tunataka kukuambia, sisi maandamano yetu hatutafanyia kwa kijiji. Tutakuja kukula hiyo mchele yako hapo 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 State House. Na yĩngĩ ndongoi ĩno nĩyatũla mũtĩ President William Ruto kwa kũthoosya ĩmwe ya malĩ ya silikalĩ atekũsisya ũnĩ wa nthĩ ya Kenya. Nani aliua Gen Z? Nani amesema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani amepora Kenya? Nani ameuza Safaricom? Nani ameuza pipeline? Nani ameuza Nairobi Hospital? Nani ameharibu Kenyatta National Hospital? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mũsumbĩ Ruto easya aendee kũlũngalya na kũete ũsũngĩo wa mavĩtyo ala meekiwe nĩ silikalĩ ila ivĩtĩte na methĩĩtwe vo kwa ĩlungu ya myaka 60, ayasya we ndaĩlĩte ũtũlwa mũtĩ nĩ mũndũ. Aineenea kũya Mandera, ĩngĩ Mũsumbĩ Ruto easya silikalĩ yake yĩendee kũmina ũteti na ũtongoi wa ũkavila na mũaanĩko, ayathana kana silikalĩ yake nĩkũalyũla nthĩ ya Kenya. Onesimus Kyalo ena maũvoo. President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ wake nĩwe ũendee na kwĩka mawalyũku ma mavĩtyo ala meekiwe mbee wa myaka 60 mĩthelu va nthĩ ya Kenya. Ĩweta kana vena mĩvango ya kũalyũla mathĩna ala methĩĩtwe methĩny'a Akenya va nthĩ ya Kenya ungu wa silikalĩ yake. Sikizeni bwana, unajua tumekuwa na watu watapeli, wale waliobagua watu wengine. Hii Northern Kenya iliwachwa siku nyingi. Ni kweli ama si kweli? Wale wananiuliza maswali, kwani Northern Kenya ilianza wakati mimi nimekuwa rais? Si imekuweko miaka hiyo yote? Mbona haikutengenezwa? Sasa mnaniuliza maswali gani? Wale wanajaribu kuniuliza maswali. Northern Kenya was not created when I became president. It was there, but it was forgotten. And that is why we are righting the wrongs of 60 years here in Mandera and in Northern Kenya. Aineenea kũya Mandera kavindanĩ kala ĩvĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kya mĩvothi ya kũkĩlya amwaitũ, Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake ĩendeea na kũkosoa amwe ma mavĩtyo ala meekiwe kuma ĩvindanĩ ya mũkoloni na nthĩ ya Kenya nĩkwĩthĩa ĩ mũsitalĩnĩ mwaĩlu. And I have no apologies to make to anybody by righting the wrongs of 60 years and making sure this part of Kenya is as developed or has access to development and government programs like any other part of Kenya. Nyinyi mnanielewa, Mandera? Yes. I say that without fear of any contradiction. Na tutawaaibisha wale matapeli na watu ambao wako na nia mbaya, wale watu ambao hawaamini chochote kizuri katika taifa letu la Kenya, hasa katika sehemu hii ya Northern Kenya. Tunaelewana jameni? Ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ wake nũtambũĩte na kũnenga aka ndaĩa va nthĩ ya Kenya, ũla waweta kana nĩmo ituĩ sya mĩsyĩ, kwaka ndũa na kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Tunaamini ya kwamba Mama akisaidika, jamii nzima imesaidika na taifa lote limesaidika. Nasema pongezi kwa kina mama wetu. Tunatambua kina mama wa taifa letu la Kenya. Tunatambua yale mnafanya kulea familia zetu, kushughulika na familia zetu, kuendesha biashara, hata na wale kina mama wengi waliosoma. Mimi nawaheshimu sana, tuko na wengi wanaoshiriki pamoja na mimi katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũsonga na mbee nĩ kana mũkiti wa kĩvĩla kya president na kyama kya Jubilee, Fred Matiang'i, yu nĩwatavya amũika kũmanya kana ũnĩ wa nthĩ ya Kenya wĩ ituonĩ syoo. Aineenea kanisanĩ ũmwe wa ACK kũya Kirinyaga, Matiang'i nĩwamatavya amũika kana mena kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa nthĩ ya Kenya, aimakathĩa kwa kwĩthwa matatwaĩasya ũteti wa kĩmbaĩ kuma mweinĩ wa thanthatũ. Ĩngĩ aimakũlya mausũsye myanya kauta ya ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Ĩngĩ Matiang'i nĩwakũlya amũika aya methĩwe maikunĩkĩla atongoi vate kũmew'ĩa tei kwĩanana na ũthũkũmi woo na kũleana na ala avalũku na kũkũnĩa kula ala maendee kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ndaneena mbee wa ĩkomano ĩnene vaa kanisanĩ wa ACK, nĩwaelesye kana ve na vata mũnene wa amũika kwĩtha maithiana ndeto sya atongoi nĩ kenda kumya ũtwi mwaĩlu. Please, young people, you are more than those of us who cannot be described as young, which means take charge, take control. If politics is a game of numbers, please take charge of that game as young people. And take it so seriously that you do not allow people who do not make sense to you or who do not offer credible proposals on how our country should go forward to have an opportunity to occupy positions of leadership. The debate now is about the future of our country. So we urge you, I would like to urge you to boldly and courageously move forward and make your contribution to the welfare, the betterment of our country. Ngũũ ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea kũkũlya amũika meyumĩlye myanyanĩ ya ũtongoi na kũsekaseka atongoi nesa mbee wa manamba ũmekĩa ivĩlanĩ. Ndewete kana mathĩna maingĩ ala maendee na kwĩkũmĩla nthĩ ya Kenya kumanĩte na ũtwi mũthũku. Politicians. These things ought not to happen in our country. That shame, that embarrassment is as a result of the decisions and the management we've done of our country. But God will hear our prayers, and God will hear all of us. And personally, young people, I want to tell you, I have faith that you will do the right thing. For those of you we interacted with in 2015, 2016, 2017, during the famous communion with the truth in the examination sector, you know that when we stick with the truth, we get the right thing done. And when we stand firm, I want to encourage you young people. Let us now occupy leadership. Let's not just talk about occupying the spaces we have been occupying. The 2027 general election should be about young people occupying leadership at all cadres, so that you make the changes that you desire and the changes you would like to see in your country. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masako. Tũilekany'a na maũvoo asu nĩ kana mũtai wa kĩũteti ovisinĩ wa President Karisa Nzai nĩwathingĩlĩĩla kana ngwatanĩo ya kyama kya ODM na UDA yĩkala yĩũngye o na kwĩthĩwa ve na kaũ mwingĩ wa kĩũteti. Aineena kĩsionĩ kya Jomvu kaũntĩnĩ ya Mombasa, Nzai nĩwasya kana syama ii nĩsiendee na kwaĩlya maendeeo na kũmantha ũsindi mwakanĩ wa 2027, mayenda ala maendee kũete mũaanĩko maekane na kĩu. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea ngalĩko sya Jomvu kavindanĩ kala ekomanĩte na makundi ma amwaitũ na amũika, mũtai wa maũndũ ma kĩũteti kwĩ President William Ruto, Karisa Nzai nĩwavũthĩĩsya nzeke sya kana ngwatanĩo katĩ wa kyama kya ODM na UDA nĩendee na kũvalũka, aiweta kana ala makwenda kũvalany'a mũtwaano ũũ mayĩvikĩĩa kũmanenga mwanya. Chama cha UDA ni chama tawala, na sisi tunawaheshimu watu wa ODM. Kama rais wa Kenya anaheshimu ODM, Ni kina nani wale wengine ambao wanaleta fitina hapa, wanataka kutuletea fitina? Sisi chama cha UDA na chama cha ODM, hii ni chama moja. Baba yetu ni William Samoei Ruto, hakuna ingine. Wale wengine ambao wanaleta fitina ni waoga na vitu, wengine ni waoga na campaign. Nĩwaweta kana ala makwenda kũvalany'a ngwatanĩo ĩĩ mena wia wa kwĩkũnĩa maleve, aĩ makũlya mavikĩĩe kwĩyumĩlya isionĩ na kũkomana na ene nthĩ nĩ kana mavikĩĩe kũmatee agenda syoo ũndũ vaĩlĩte. Joto la siasa likifika, huwa kunakuwa na siasa. Kila mmoja afanye kazi, tukuje mashinani, tuongee na wananchi. Hawa wananchi ndio ambao wanaweza kutupatia. Hatuna haja ya kugawanya vyeo, yule anataka kiti gani, anataka kiti gani. Njoo hapa chini mashinani, kama vile sisi tuko hapa leo, tunahakikisha tunazunguka na tunaongea na kina mama, tunaongea na vijana, tuwahakikishe kwamba tunawaleta. Nzai nĩwamũkũlya minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma ũkanganĩ kana blue economy na wĩnzi wa mavia ma lato Ali Hassan Joho avikie kũĩkĩĩthya kana ngwatanĩo ĩĩ nĩyaendeea na kũlũmĩlĩĩlw'a kwa kũete vamwe atongoi na ala matonya kũmathũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Na mimi naona hata waziri Hassan Joho amesema alikuwa hajavaa njuga, lakini siku itafika. Na mimi namwambia waziri, wewe tunakupenda, tunakuheshimu, give us the way forward as a broad based. Tuone kwamba tunaweza kuhakikisha sote tunashirikiana. Yule mtu amekaa sana kwa uongozi na haleti matunda, wewe tupa nje, lete nguvu mpya, Jomvu mpya, Karisa mpya. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba ũsyokethya vanini twose ĩkũlyo yitũ ya mũthenya nĩ kenda twĩthe tũyosa maũsũngĩo. Nũkwĩtĩkĩlana na ũkũlyo wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua wa ene nthĩ kũtwaĩĩsya maandamano silikalĩ yalea kũthoosya kana kũtheesya thooa wa mauta na ngalama ya mĩkalĩle? Nũkwĩtĩkĩlana na ũkũlyo wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua wa ene nthĩ kũtwaĩĩsya maandamano ethĩwa silikalĩ yalea kũtheesya thooa wa mauta na ngalama ya mĩkalĩle? Na ĩndĩ tũsisye nambanĩ ya 23915 ũndũ andũ maendeeye na kũneena ngalĩko ĩsu. Na ĩndĩ angĩ maĩtye ethĩwa, o na kwĩthĩwa maandamano asu mevangwa mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩmeyũmbanĩtye, angĩ makasya Gachagua looks confused, na ĩngĩ angĩ makasya one term, na angĩ makasya meteelete kĩla kĩkũka nĩ kenda mongame mbee. Angĩ makasya mũndũ Gachagua ĩndĩ aumĩle na andũ make vau mbee, na makasyoka ĩndĩ maatĩĩe ĩtina nthĩnĩ wa maandamano asu. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũisyokethya tĩtha tũyosa ĩndĩ maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya Facebook, ndũkathi vaasa. Kĩtumi kĩla andũ aingĩ matavoaa nũndũ maitawaa mawonany'o na kyalya kya ũwau mateũkiita umo waw'o. Yu ndũkathĩnĩke ĩngĩ nongi. Nature Vital Wellness Center nĩtũkie kũũtetheesya kũkwata ũvosyo. Ekali ma Mwingi na mawĩthyũlũlũko, Wakatatũ wa matukũ 15 mwei ũũ, tũmwetee ũiiti witũ vaa Jamli's Hotel. Wakana wa matukũ 16, tũkeethĩa Kitui Town, Parkside Villa, na Wathanthatũ wa matukũ 18, tũkeethĩwa Mũtomo Cottage Hotel. Ekali ma Ĩkũtha, twĩkomana wa kwambĩlĩlya wa matukũ 20 o vaa Seasons Villa Hotel. Wa kelĩ wa matukũ 21, twĩkomana Nunguni, vaa Ũlĩlĩnzi Petrol Station, na wa katatũ wa matukũ 22, tũkeethĩwa Salama Countryside Hotel, na wa kana wa matukũ 23, twĩkomanĩa Kĩkĩma Principal Guest House. No ũthokee kĩliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku, Machakos, twĩ vaa Asante House, first floor, Mombasa Road. Twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo, Tala Town. Twĩ vaa Kiambaa Road, opposite ABC Church, vakuvĩ na kambuni wa matangi. Matuu Town, twĩ MB Plaza, second floor, Cooperative Bank. Wote Town, twĩ vaa Rubis Petrol Station, na Emali Town, twĩ vaa Equity Bank. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833. kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa networks syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau King's Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake. nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩna ũthokya. Syĩko sya ene nthĩ kũathwa nĩ aĩthi ma ngamĩle kuma kauntinĩ ya Tana River kũvikĩa amwe makakwata maũmĩsye mai, o na angĩ makatiwa nĩ thayũ, nĩsiendee na kwĩkathĩĩa kĩla ĩvinda kũthi yĩngĩ kũũya kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, vala yu ene nthĩ ma ward ya Ngomeni maendee kwĩkala na wia kumana na syĩko ii, na vala mũndũũme ũmwe kuma kĩvalonĩ kya Mandongoi wodinĩ ĩno ya Ngomeni waathiwe na kĩsasi nĩ aĩthi ma ngamĩle kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũituka, na atiwa na maũmĩsye mai kw'okonĩ na kũũnĩ kwake kavindanĩ kala ũkũĩthasya kĩthekanĩ kwake kĩsionĩ kĩĩ, o tondũ Osea Kĩmanzi ũkũtũelesya. Kwa ĩvinda yasa, ene nthĩ ma kĩvalo kya Mandongoi wandinĩ ya Ngomeni na isio ingĩ kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ methĩĩtwe maikala na wia kumana na mavithũkĩa ma aĩthi ma ngamĩle kuma kauntinĩ mũtũi ya Tana River, na ala methĩĩtwe maĩthya mĩũndanĩ ya ene nthĩ na kĩthũi na kũũmĩsya o na kũaa amwe ma ene nthĩ, mũvĩa wa ũseseei ũte kwosa matambya o na amwe. Kwĩyoo kũituka, aĩthi aa ma ngamĩle nĩmathie na maũmĩsya mũndũũme ũmwe kuma kĩvalonĩ kĩĩ kya Mandongoi, vala kũatĩanĩa na maũvoo nĩ kana mũndũũme ũũ athiwe nĩ aĩthi aa kavindanĩ kala ũkũĩthasya kĩthekanĩ kwake kĩsionĩ kĩĩ, vala ũtiiwe na maũmĩsye mai kũũnĩ kwake na kw'okonĩ kwake, na vala yu ũendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Maũndũ ma ũseseei wodinĩ ĩĩ ya Ngomeni na isio ingĩ methĩĩtwe me maleelu, ĩtina wa mũvĩa wa ũseseei kũvena maovisa ma NPR mavuti kumana na ĩkoani ya ũmwe woo kwatha na kũaa ũmwe wa aĩthi ma ngamĩle kyumwanĩ kĩvĩtu, ĩkoani ĩla ĩnatumiwe maovisa amwe ma NPR makũnwa vainĩ wa silingi 20,000 kĩla ũmwe nĩ koti, na yĩngĩ kũvenwa mavuti asu. Charles Mwalimu nĩ mũtongoi kuma wodinĩ ĩĩ ya Ngomeni, vala aineena na vilingi wa maũvoo watũla mũtĩ mũvĩa wa ũseseei kwa kĩĩ na kũleela kũtumany'a mũuo kwĩ ene nthĩ ma wodi ĩĩ, aikũlya mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kĩĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ Paul Nzengũ kũlikĩlĩĩla nĩ kana ene nthĩ makwate mũuo isionĩ ii. Mwangalĩ wa Mandongoi, vala mwanake witũ wĩtawa Kyalo wa Masai wathiwe na Somali na yu akomete sivitalĩ wa Mwingĩ, endee kũkwata ũiiti. Silikalĩ nĩnavenie NPR maitũ mavuti. Na nĩngwenda kwasya kana wethĩa manavenie ma NPR ala maĩle kwĩthĩwa maũsũvĩa andũ maitũ mavuti, namo matwae asikalĩ kũu. Na nĩngwĩthuĩsya County Commissioner na County Security Committee meke operation ya kumya andũ asu, aĩthi asu kũu kĩthekanĩ, na mao mavene mavuti. Nĩkwĩthĩa tũikwendeea kwona andũ maitũ makĩũmĩsw'a, makũawa, na ningĩ twĩ na asikalĩ ala maĩle kwĩthĩa makũ protect andũ asu. Na ngũsyoka ĩngĩ pia nĩtavye mheshimiwa witũ, Mheshimiwa Malele, tafadhali uma ndanzinĩ, andũ maku nĩmothela, wĩ ndanzinĩ. Tetea andũ maku. Thi mbunge, wĩtye statement, nĩ kenda Kenya yonthe ĩmanye kana ve kĩndũ kĩendee kũu kĩthũku tũtomanya ũndũ kĩũkũna. Ũvungũlu wa mũuo wĩthĩĩtwe kĩtau kĩnene kwĩ ene nthĩ ala mavakanĩte na kaunti mũtũi ya Tana River, na mũno isionĩ sya kwa Kamarĩ, wodinĩ ya Sikru, Mandongoi wodinĩ ya Ngomeni, na Katũmba wodinĩ ya Ngunĩ Mwingĩ ya Katĩ. Ngĩrivoti vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ, kaundinĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma bodaboda kauntinĩ ya Masakũ, Joel Mwendwa, nĩwenda athũkũmi ma bodaboda kũkwatĩanĩa na maovisa ma ũseseĩ ndũanĩ kumĩlya na kwĩkĩa mbĩnĩ nzangili ila siũtũmĩa tũmota kũvithũkĩa ene nthĩ, na mũno isionĩ sya Matũngũlũ. Kwĩanana na Mwendwa, nĩ kana mainyiva andũ atano nĩmaminĩte kũvithũkĩwa na kũũmĩw'a nĩ nzangili ila siũwetwa ta siũthiũũka na tũmota masaanĩ ma ũtukũ kũnyamasya ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Joel Mwenda aweta kana ve nzangili syendee na ũtũmĩa ĩsyĩtwa ya bodaboda kũyananga na ĩngĩ kũtwaĩsya maũndũ ma ũsangili, na vai vata athũkũmi ma bodaboda maketĩkĩla maũndũ ta aya katĩkatĩ woo, kwĩthwa ene nthĩ aingĩ me ũmĩsye na kĩkũvenwa malĩ yoo nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o yĩvo Matũngũlũ. Kwĩ syĩko syendee na ĩkinyĩa mũno mũno matukũnĩ aa sya ũng'ei, na ũng'ei ũla ũendee na andũ meũtũmĩa mota ila siũkie oyu sya sitima, nũndũ ina kelele na ina mũuumo. Na anake asu membwa makuanĩte elĩ kana atatũ, na maithi makomana na mũndũ, maimũkela na mbee, maimũtema, kana maimũvũa, na maimũvena. Nenda uma ũkany'o, kumya ũkany'o mũvyũ. Nĩtũkomanie na security yonthe ya Matũngũlũ, na tweew'ana mũndũ w'onthe ũkwĩthĩwa ayĩkonania na syĩko sya ũng'ei, tũyĩsa ũmũ entertain, ethĩwe nĩ wa bodaboda, ethĩwe ti wa bodaboda. Nenda ũkũlya OCS na OCPD wa Matũngũlũ meyove kavyũ ũkũlĩ, na maikũna patrol, nũndũ mota isu nĩsingĩvie, na andũ nĩmaendee na ũvenwa Matũngũlũ, na tũyĩsa ĩtĩkĩla mbũlĩli syume kũla syĩ kuma, syĩthwe nĩ sya kuma our locality kana kuma nza, na yũka kũtũthũkĩsya ithyĩ andũ ma bodaboda ĩsyĩtwa in the name of ũng'ei. Ti tũyĩtĩkĩla. Vaa yendae ma bodaboda kũtetheanĩsya na maovisa ma ũsesei vamwe na makivũ isionĩ sya ndũanĩ, kumĩlya na kũete mĩaonĩ ala maendee na ũtũla mĩao kana kũtwaĩsya syĩko sya ũsangili ĩsyĩtwanĩ ya bodaboda kana nthĩnĩ wa ũthũkũmi ũyũ. Andũ maitũ ma bodaboda, nenda ũmũkũlya, mwona mũndũ mũteũmũelewa, mwona mũndũ mũtesĩ makuanĩte kana aitembea isionĩ sitũ, tũkũnai livoti, na mwĩ na mwanya mũndũ ũsu na kũmũũngamya na kũmũkũlya nĩwe ũũ na aumĩte va na aendesye kyaũ kĩsionĩ kitũ, nũndũ tũyũmũelewa. Na ĩndĩ nake OCS wa kĩsio kitũ kya Tala, twenda ũkũlya kwa tei na ndaĩa, ĩkĩa vitii, patrol syongelekange, na ũyĩkĩa vitii na ũimantha ona asikalĩ meũtembea ũtukũ na mũthenya kona syonthe sya Tala. Ĩndĩ nenda kumya ũkũlyo kwa ĩla ĩtawa ngao kana ma chief na ma assistant chief. Mũno mũno nĩmwĩmbwa mwĩ na intelligence, na mũkamanya mbũlĩli, na mũkamanya andũ aeni isionĩ. Mwona isionĩ syenyu, kana ila mũũngamĩte andũ ma mota mũteũmaelewa, kana andũ mũteũmaelewa, no ũseo mũkatũhusisha ta andũ ma bodaboda, tũkama identify, tũkamanya naaũ, na ĩndĩ kana wĩthĩa security nĩyethĩwa ĩ enhanced, na nĩtweethĩwa twĩna kĩsio kĩna mũuo, nũndũ for the last 2 weeks nĩtwĩw'ĩte ũvungũlu wa mũuo ũendee, na ma assistant chief nĩtũthũkũmaa nenyu. Kwoou ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna ũvungũlu wa mũuo, tũkwatane, tũkwatane moko, tũthũkũme, nĩ kana wĩthĩe kĩsio kitũ kethĩwa kĩna mũuo, na atandĩthya maitũ na ekali maitũ ma Masakũ methĩwa mena mũuo ũla waĩlĩte. Ongela kana ala methĩtwe maitwaĩĩsya mavithũkĩa kana ũsangili methĩtwe maiveta namba sya ũandĩkĩthya wa tũmota, kĩndũ kĩla nĩ ũvathũkanu na mĩao ĩiwetana no nginya mosewe matambya metu ala methĩwa mavithĩte namba syoo nthĩnĩ wa wĩa wa ũkui. Kĩmbwa kĩ kĩnyume kya sheria, ngalĩ yonthe kana mota kwĩmbwa ĩte na number plate kana ĩvithĩtwe number plate. Na ĩla twĩsa ĩthĩa mota ĩvithĩtwe number plate, either ĩkekĩwa neti, kana ĩkakũnzwa, kana ĩkamodifaiwa, mota ĩsu nĩtũkwatwa ĩ volisi nĩ kana tũmanye mwene intention yake nĩ myaũ. Na ndikũlya ma chairman onthe ma Masakũ, mona motorbike ĩte na number plate, ĩvithĩtwe number plate, kana motorbike ĩ modified number plate, mota ĩsu mose mĩtũkĩ vyũ ĩla ĩtonyekana matwae volisi, nĩ kana mũndũ ũsu akũmanw'a mĩao, nũndũ andũ asu nĩmo meendee na kũete ũvungũlu wa mũuo isionĩ sitũ sya Masakũ. Kuma Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtesya. Nũkwĩtĩkĩlana na ũkũlyo wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua wa ene nthĩ kũtwaĩĩsya maandamano silikalĩ yalea kũtheesya thooa wa mauta na ngalama ya mĩkalĩle? Twose maũsũngĩo ana kana atatũ ngalĩkonĩ ya 23915. Mũtongoi TV, nyie a vakwa ndyĩsa ũsapoti maandamano nũndũ maandamano maetae asala na ikw'ũ mbingĩ. Kĩla nyie ndonya kũtavya andũ ma Kenya, ketha nĩtweyũmĩĩsye myaka ĩna yathela, o twĩyũmĩĩsye mwaka ũmwe ũla ũtiele, ndũema kũthela. Kĩla kĩvo mũndũ wa Kenya nĩose kula nĩ kana tũvĩndũe Kenya twĩkĩe atongoi ala tũkwenda. Ũngĩ asya, Mũtongoi TV, nyie nĩngwĩtĩkana na Gachagua, maandamano maendee nũndũ silikalĩ ĩla yĩvo ndĩw'aa nthĩ nũndũ nĩyambatisye mauta, ene nthĩ maendeeye na kũthĩna. Ũngĩ akasya, yĩĩ no nĩtĩkĩle nũndũ tũnyamaĩte mũno atwai ma mota, no one term. Ũsu nĩ Mathoni kuma Makalawanĩ. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, Gen Z nĩyaĩlĩte kũete maandamano Kasongo aema kũtheesya thooa wa mauta. Ũsu nĩ Vosti kuma ngalĩkonĩ sya Mbooni. Na wa mũthya akasya, aĩtwa Francis, aĩtye ũsũngĩo nĩ yĩĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũsũngĩo menyu mokĩte maingĩ mũno. Mbĩtĩkĩle nose asu nũndũ wa masaa silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3 na ndatĩka 33. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twethĩwa nake Sharon Ndinda, na twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla. Nĩ na Naũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kyumwa kũkũsĩwa kwĩthwa sua na matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 23. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 26. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa mbua nini isionĩ imwe masanĩ ma kĩoko, sua masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 25 kũvikĩa 32. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.